Malu sajo, dak tahu bini tagak siko ko lah. Eh, oh iya. Tahi muncuang. Ah, kopi dulu lah. Susu lah dulu. Oi! Abih, ah? Deh, kopi lah 5 ari tu dah. Can asa minum se. Kanai dah beko dah. Iyo, baa dek balatak siko lamak raso. Lah jaleh latak di bawah tu, di ateh urang malatak dak baa doh. Ko lah basiangan deh. Eh, alah, awak Elok-elok lah kalau minum. Dibaok lah ka balakang, latak situ, eh. Kerja ko untuak uda tadi. Indak lah batutuik doh tu, kok batutuik jadi jo lah dah minum dah. Ko ndak do doh. Baa dek lamak kopi? Hai, lamak lah 5 ari tu mah, antah lah cicik cacak gai dalam tu tu. Ndak iyo lamak, serius. Ganjia lah raso kopi tu. Pakai-pakai an mau. Pakai-pakai Alah, manih, kan mancik bagai dalam tu, antahlah. Aduh, mancik mah lamak kopi, lamak kopi. Serius. Danganlah bini tu mangecek, ijan asa-asa nonoh se. Deh, lamak kopi, piak uda sadang auih, tu dah minum, dah baa bagai, dah ka baa bagai tu. Astagfirullah. Lah buek ciek lai lah. Yo, kalau mintak buekan jadi buekan, iko ndak ko minum sembarang-sembarang minum, latak di bawah lo. Urang malangkah-langkah ge jalan di siko. Elok-elok lah, bisuak jan model tu jo lai ndak? Eh, ndak, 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 ndak. Mintak buekan lo, den buekan nyo. Masa asa ka manonoh se, kanai beko, kanai, Iyo, dek lamak. Sikis tu beko. Kecek kopi lah 5 ari. Sembarang-sembarang raso kopi sahari. Sajuak raso. Eh.